مشايخنا ولوالدينا ولمصنف هذا الكتاب. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأتباعه إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك يا ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Syukur alhamdulillah kita panjatkan ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana telah memanjangkan umur kita, menyehatkan batang tubuh kita, memberi taufik, hidayah, serta inayahnya kepada kita bersama, sehingga dapatlah kembali kita menyisihkan sebahagian daripada waktu kita untuk menjunjung perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan apa yang sedang kita lakukan ini menjadi salah satu penyebab kita semua meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. As-suratur rabi'ah min suwaril Qur'an, Suratun Nisa. Bermula urutan surah yang keempat dari 114 surah yang ada di dalam Al-Quran. Urutan yang keempat adalah surah An-Nisa. Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa. Hiya madaniyatun. Surah An-Nisa ini diturunkan di Madinah. Ayatuha sittun wa sab'una wa mi'atun. Jumlah ayatnya 176. Surah An-Nisa ini termasuk surah yang terpanjang. Nang paling panjang Al-Baqarah. Kemudian Ali Imran 200. Kemudian An-Nisa 176. Jika ditanya, Siapa nang mangarani An-Nisa? Siapa nang maandak surah An-Nisa di urutan nang kaampat? Jawabannya sama, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surah nang apa haja, kanapa Fatihah itu pamugaan? Kanapa dinamai Fatihah? Kanapa Al-Baqarah nomor 2? Siapa nang maandak di nomor 2? Siapa nang mangarani Al-Baqarah? Siapa nang mangarani Ali Imran? Siapa nang maandak di nomor 3? Siapa nang mangarani An-Nisa? Siapa nang maandak di nomor 4? Jawabannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun turunnya jauh tadudi. Ada yang mengatakan 96. Urutan nang ka-96 An-Nisa ni turunnya. Ada yang mengatakan 97, 98, 99. Tapi diandak di nomor 4. Siapa nang maandak? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa nang mangarani surah nang kaampat ini dinamai surah An-Nisa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lain sahabat. Mun ada nang mangatakan sahabat, mungkin pendapat nang lain. Lalu para ulama menyelidiki, kanapa diandak nomor 4? Kanapa dingarani An-Nisa? Diselidiki oleh para ulama. Di antara alasan diandak nomor 4, sesudah Ali Imran, karena ayat terakhir Ali Imran manyuruh batakwa, ayat pertama An-Nisa manyuruh batakwa. Jadi ada hubungan ayat terakhir Ali Imran dengan ayat pertama An-Nisa. Bunyi ayatnya, "Wattaqullaha la'allakum tuflihun." Itu ayat terakhir, buka pian kena. Surah Ali Imran ayat terakhir, "Wattaqullaha," bertakwalah kalian kepada Allah, "la'allakum tuflihun," pasti kalian beruntung. Di awal surah An-Nisa, "Ya ayyuhan nas, ittaqu rabbakum." Wahai manusia, bertakwalah kepada Tuhan kalian. Sama pada manyuruh bertakwa. Jadi diandak nomor 4. Itu tuh ujar para ulama rahasia kanapa Rasulullah An-Nisa diandak nomor 4. Kanapa dingarani An-Nisa? Kanapa dingarani Ali Imran? Karena di dalamnya ada kisah tentang keluarga Imran. Kenapa dinamai Al-Baqarah? Karena di dalamnya ada kisah sapi. Kenapa dinamai An-Nisa? Karena surah yang terbanyak membicarakan tentang nisa adalah surah nang keempat ini. Dalam Quran itu surah nang terbanyak membicarakan nisa dua. Pertama ini, yang kedua surah At-Talaq. Tapi mun babanyakan nang badua ini, tabanyak ini. Lalu dingarani Nisa. Karena banyak banar membicarakan nisa. Nisa tu napa garang? Bibini. Nah, ayat ini banyak mengisahkan masalah bibinian, masalah kawin di surah An-Nisa. Kawini saikung, dua ikung, tiga ikung, empat ikung. An-Nisa. Masalah warisan. Asalnya bibinian tu kada dapat waris. Bila mati nang laki, nang bini parai. Surah Surah warisan ada di dalam An-Nisa. Banyak membicarakan An-Nisa. Ini salah satu keistimewaan bibini. Ngarannya dijadikan nama surah nang kaampat. Kadida dalam Quran tu, cari ha, 114. Ada tabuat surah Rajul. Kadida Rajul. Tapi mun pilim Ipin Upin ada Rajul. Ya Allah, India tu Rajul. Tapi kalau di Quran kadida surah laki-laki, kadida. Tapi kalau surah perempuan ada. Tuh haratnya. Tapi secara umum taharat lalaki pada bibini. Itu di mana aja pian membawa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lalaki itu pemimpin dalam rumah tangga. Nah, pemimpin tu mana haratnya pemimpin lawan nang dipimpin? Harat nang memimpin. Warisan banyak lalaki pada bibini. Mun anak sama pada anak, dua kali lipat bibini jatah lalaki. Mun laki bini, bila nang bini tatinggal di dunia, nang laki nang mati, ternyata nang laki ni baanak, maka nang bibini ni dapat sapardalapan. Bila nang laki ni kada baanak, maka dapat saparapat. Loko ai misalnya ada bibini bujang kawin lawan lalaki balu, lalakinya sudah baanak, mati nang laki imbah kawin, sapardalapan aja dapat. Bilanya kada baanak lalakiannya, maka saparapat. Lain nang mati tu nang bini, nang laki hidup. Bila nang bini ni baanak, inya dapat saparapat. Bila kada baanak, inya dapat saparu. Nah. Banyak lo kok. Dua kali lipat jatah bibini, dapatnya jatah lalaki. Cuma takdir dah kawan. Allah mentakdirkan jadi bibini, tarima bibini. Ya, kalau Allah mentakdirkan jadi lalaki, lalaki. Kedua-duanya ada memiliki kelebihan, ada memiliki kekurangan. Bila ada lalaki tu sukses, pasti ada bibini nang harat di belakangnya. Latihan. Jarang lalaki tu mau sukses saurangan. Jarang. Mun ada saikung badua aja. Bila ada lalaki tu sukses tu bininya tu apikan lo. Apikan. Duit tu parhatian banar, duit tu dikayai bini, jarang dikayai laki. Nah, itu. Kita pemalar sedikit. Nah, lalu apikan. Tapi mun secara umum, taharat lalaki daripada bibini. Walaupun bibini itu di bawah daripada lalaki, tapi terkadang mun perurangan ada jua taharat bibini pada lalaki. Contohnya, Sayyidah Khadijah. Siapa kawa menandingi itu? Ada. Sayyidah Fatimah, Sayyidah Asiah, Sayyidah Maryam. Nah, itu dida nang kawa menandingi mun level nang kaya kita, kada kawa. Cuma kalau secara umum laki-laki itu taharat. Tapi bila kita hakun menerima kekurangan, kekurangan itu bisa menjadi keistimewaan. Bila kita hakun menerima apa nang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Allah berwahyu kepada Nabi Musa, "Kun li fima urid, akun laka fima turid." Bila ikam hakun manyasuai apa kahandakku, maka aku akan manyasuai apa kahandakmu. Nah, bila cita-cita kita ni handak tercapai, mencapai cita-cita itu sesuai lawan jalur Tuhan. Bila ikam manyasuai kahandakku, kun, jadilah ikam, li, bagiku, fima urid, pada apa-apa yang kuhandaki. Akun, niscaya aku jadi, laka, bagi engkau, fima turid, apa nang ikam kahandaki. Nabi Musa, tulak manggiring kambing. Karena mayoritas para nabi itu manggaduh kambing, mambalupah manggaduh kambing. Kenapa jadi mambalupah manggaduh kambing? Karena kambing itu binatang nang paling macal, ngalih diatur. Nah, jadi bila handak balaki atau babini, hitung hulu. Karena kambing jangan baparak. Ngalih diatur. Jangan hitung urang bahari itu, itu. Cuma mahitung tu sebelum badatang. Jangan handak kawin deh, hanyar bahitung. Lalu tasalah ai lagi. Mun urang bahari masih kawa diubah ngaran. Aja jangan dibuati Siti ngarannya, ja kada bagus hitungannya. Tu urang bahari kawa. Karena nang manikahkan tu pangulu. Wahini nikahkan naib. Nah, itu kayapa tulis ngaran di KTP? Kada kawa baubah-ubah jar naib. Takawinakan urang kaina. Nah, ya kalo. Nah, jadi sebelum badatang tu lo mun handak mahitung, mun handak mahitung. Dan hitungan urang bahari biasanya pas. Ini karena tunggul ini. Oh, tunggul ini, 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 ya urang bahari. Ini karena anu ini, betul, ini. Tapi jangan yakin. Itu sakadar mangatahui haja. Nah, jangan ya, jangan yakin. Nya ada jua dihitung urang, jua ikam ni lawan bini tu kaina kada baik, takdirnya miskin. Ilih jar, cuma nang cinta terdahulu dah. Miskin nang kaya apa aja kawin inya. Tapi inya bahimat bagawi. Inya handak manampik parkataan urang tadi. Bahimat bagawi, tatap sugih. Ada yang ini, ikam dibilang kawin lawan itu kaina sugih. Kawin karena marasa sugih, kulir bagawi. Nah, akhirnya dasar kada sugih ja. Nah, jadi itu daripada mengetahui haja, jangan diyakini, jangan diyakini. Manggaduh kambing, jauh perjalanan, kalapahan, handak istirahat. Sakalinya duduk sedang berada di tempat nang banyak serigalanya. Mun aku guring, habis kambing dimakan serigala. Mun kada guring, mata ngantuk banar. Kayapa ini? Angkat pandangan ka langit. Ucap, "Wahai Tuhan, ulun kada kawa lagi manahan ngantuk ni nah. Ngantuk banar dah. Kambing ulun sarahakan lawan pian. Tasarah pian apai ka lagi, dan ulun ridha lawan takdir pian mun ulun bangun guring kaina. Kaputusannya napa, ulun ridha haja. Yang penting ulun guring." Barabah langsung hilang. Taguring bacarita. Puas guring, bangun, hilang tungkat. Tungkat hilang, lain kambing. Kan urang manggaduh kambing itu kan pakai tungkat nih, bahagia kaya urang giring itik. Nah, bahagia. Hilang tungkat, cari kiri kanan, muka belakang, kada dapat. Sakali dilihati, tungkat tadi dikayai oleh serigala. Maapa serigala? Manggaduh kambing supaya jangan sabak, karena ampunnya guring dikayainya pakai muntung. Bila pina handak ka hilir, buka serigala manyaluk ka hilir, sampai buka ka hilir. Ai, jar Musa, anehnya. Rajin serigala ni mamakan kambing, ngini manggaduh kambing, napa? Oh, oleh karena Nabi Musa ni ada nomor kontak Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau bahasa kita ini, langsung batakun lawan Tuhan, kan Kalimullah, kawa bapandir lawan Allah. Buat ada napa Tuhan nih? Pamangsa mamalihara nang dimangsa. Ujar Tuhan, ikam pang manyarahkan napa jarku, maka aku napa jar ikam. Ya, turun wahyu ini tadi. Kun li fima urid, akun laka fima turid. Jadilah ikam apa nang aku kahandaki, maka aku jadi apa nang ikam kahandaki. Jalani apa nang kahandak kita, tapi sasuai lawan jalur Tuhan. Kada dapat wayah itu, diganti kasempatan lain. Itu banyak dah kisah-kisah nang kaya itu, banyak. Ditambah lagi kita meyakini bahwa usaha kita tu kada memberi bekas. Entah lah. Nang menyugihakan tu gawian kah? Kada. Mun sakanya gawian tu nang menyugihakan, urang nang bagawi siang malam tu penyugihnya. Ya kalo, kada gawian, yakin kita. Gawian itu hanya sekadar ikhtiar kita. Mudahan liwat ngini Allah memberi rajaki. Kada dapat, maulah kasal. Urang nang kasal kada baulih itu karena inya mengatakan gawian ini nang memberi, lain Allah. Mun takdir kita, wasal ilaina, sampai ka kita. Mun lain takdir kita, kada sampai ka kita. Ini kita yakin, tapi ingin muntung haja. Ya oleh, ingin muntung haja. Karena kita mun wahini nyaman ai mamandir. Pas sampai bahadapan, tapalulikir dia bagawi. Sakalinya kawan nang dapat. Tuh, mun tahan kada kecewa hati, berarti sampai dia tuh. Sampai mun kecewa, guru motornya aja saurang, urang sakalinya. Nah, ini belum sampai lagi. Belum sampai. Yazid, anak dari Muawiyah. Muawiyah itu khalifah sesudah Sayyidina Utsman. Ketika Sayyidina Utsman wafat, dua khalifah. Ada yang maangkat Sayyidina Ali, ada nang maangkat Muawiyah. Muawiyah ini ada baisi anak, namanya Yazid. Suatu hari, si Yazid, anak raja ini, bajalan. Tatamu lawan bibini, bungas banar. Akhirnya handak bulik ka rumah karindangan. Diselidiki bibini tadi, sudah ampun urang. Kawin deh. Ngaran bibini itu dalam kitab disebutkan Ummi Khalid. Nang laki ngarannya Adi bin Khatim. Handak lawan bini urang. Diarit, diarit ai, dipandam surangan. Nah, karena hatinya kada nyaman, maulah samunyaan kada nyaman. Makan kada nyaman, guring kada nyaman, bagawi kada basamangat. Lazama bagana di kalambu. Nah, orang kaya dalam kaya itu, tapi kada bakisah. Nah, urang nang kaya ini mati syahid. Urang bila mati karindangan syahid, asal jangan bakisah. Selama inya karindangan kada malanggar syariat Tuhan. Mati gara-gara karindangan syahid. Bagana guri, anu, garing di kalambu, bagana haja. Karena anak raja nang garing, urang papada mailangi. Ada nang mailangi ikhlas, ada nang mailangi kada ikhlas. Handak mancari nilai banar di mata kuitannya. Nah, ikhlas itihi, bingung barataan. Garing napa si Utuh ni urang? Padahkan sakit kapala, ya kada bakabas kapala. Padahkan sakit gigi, kada bangkak pipi. Padahakan panas awak dijapai, kada panas. Normal haja, mantri gin bingung. Garing napa ini? Ujar Amar bin As, ngini raja ai, mun kada ditakuni hanyar tahu. Urang pribadi ni ditakuni, napa garang marganya? Hidup ni putungan kada basamangat. Tapi nang manakuni ni jangan nang lain. Mun nang lain nyata inya bakulim. Supaya inya kada bakulim, umanya nang manakuni. Karena kan anak ni bisa bakisah tapi lawan uma. Karena umalah pandangar nang paling baik. Balain abah. Paham kada? Bila anak bakisah ada, sambil bagawi, ya, mun uma, aku mandangarakan apa? Uma, makanya bila anak manyelidiki anak tu, uma masuk uma ka kamar, mandiri, kada hakun bakisah. Ujung-ujungnya tatap bungkas. Naksir handak lawan Ummi Khalid. Ternyata kawin sudah lawan Adi bin Hatim, bakisah lawan Muawiyah. Muawiyah panggil Amr bin As, sahabat, kayapa caranya supaya anak ulun tu tapabini lawan ngintu? Maka bini urang sudah. Ujar Amr bin As, hakun lah pian bamudal? Bamudal duit banyak. Hakun lah, oh, masalah duit kada jadi masalah. Yang penting anak kau tu sihat pulang, semangat nang kaya rajan. Nah, itu kuitan. Barapa haja talah ku kaluari, asal kuit anakku nang kaya rajan pulang kahidupannya. Mun kaya itu, undang nang laki 3 hari berturut-turut. Undang ke kerajaan ini. Undang 3 hari berturut-turut dan beri tarus duit banyak-banyak tiap hari. Kena aku mikirakan jalan selanjutnya. Undang. Muawiyah ini di Damaskus. Adi ini di Madinah. Kan berarti jauh tuh perjalanannya. Damaskus lawan Madinah. Undang selama 3 hari. Hari pertama, ujar Amr bin As, kada usah bapandir, bilanya datang julungi duit banyak, suruh bulik. Itu aja halo. Hari pertama itu datang, julungi duit banyak, suruh bulik. Suruh isuk pulang datang ka sini. Suruh. Isuk napa pulang, wahai Amr bin As? Hah, bajar aja padahal, tapi kada akalan. Ya Allah, ini Amr bin As akalan. Nya kada mesti jua raja tu bujur tarus. Kada mesti. Makanya ada menteri, ada wakil, harus musyawarah. Manusia itu terbagi ampat. Urang nang paling harat tu pamintarnya, tapi katuju musyawarah. Itu nang paling harat. Nang kedua, takurang harat, kada pintar, tapi katuju musyawarah. Nah, nang ketiga, pintar, kulir musyawarah. Nang keempat, sudah bungul, kada handak pulang musyawarah. Nah, jadi pintar, kada handak musyawarah, kalah dibanding urang nang kada pintar, tapi katuju musyawarah, minta pendapat lawan urang. Isuklah pian imbah manjulungi duit, takuni, "Adi, adalah baisi bini?" Pasti jawabannya ada. Karena bininya Ummi Khalid. Bila inya manjawab, "Naam, inggih ulun ada isi bini," tangan pian tu tapak ka kapala. Muha tu pina masam sedikit. Kaya itu gin. Suruh lakinya kaluar imbahnya. Itu aja. Pandirnya itu aja. Iya, datang isuk. Takuni, "Adi, ada kah isi bini?" Pas sesuai rencana. Ada. Tapak tangan ka kapala. Nampakakan wajah nang masam. Bari duit kaluar. Amr bin As mahadang di muhara lawang. Maungut supaya urang marawa. Kan ada lo kita ini kadang handak minta rawa dari urang tuh, kaya napa kah digawi supaya dirawa. Akhirnya si Adi ini imbah kaluar mambawa duit banyak batakun, "Wahai Amr bin As, napa nih pina maungut, ada kah nang dipikirakan?" "Oh ada, napa?" "Aku nih panasaran. Ikam nih napa nang dipandirakan, dua kali ja diundang raja ka sini. Napa nang dipandirakan?" "Oh, raja tadi batakun, mun semalam kadada bapandir. Hari ini ada bapandir." "Napa pandirannya?" "Ujar raja manakuni, sudahlah, adakah baisi bini?" "Napa jawaban ikam, wahai Adi?" "Kujawab ai ada isi bini. Mun dasar ada umanya di rumah. Masa bapadah bujang?" Ya Allah. "Bapa napa?" Raja manapak tangan ka kapala. Manapak kapala pakai tangan dan muha pina masam. "Oh, tahulah ikam, wahai Adi. Raja tu ada baisi niat handak mangawinakan ikam lawan anak sidin. Cuman perlu ikam katahui, anak raja tu kada mau jadi madu. Makanya masam lo muha sidin. Karena harapan sidin batal. Ikam sudah kawin pang dah. Padahal sidin handak mangawinakan ikam, kada hanya mangawinakan, dijadikan gubernur pulang di satu daerah. Betul mun pandapat pian pang, bila isuk ulun ditakuni pulang kaya apa nih?" Paling nyaman isuk bapadah kada babini tu. Isuk bila ditakuni raja babini kah? Jawab kada. Nyaman dikawinakan. Isuk datang ai. Raja takuni pulang, adakah bisi bini? Kadida aja. Pada semua ada. Cuman raja ni tahu deh. Nah, adakah bisi bini? Kadida. Mun ada nah, aku handak ikam talak wahini jua. Mun ada, mun ulun ni ada isi bini, ulun talak bini ulun lah. Di agama jatuh dah. Indah lah. Nah, abah nang laki pian ka pasar, baucap di pasar dah. Bila di pasar ni ada biniku, ku talak tiga. Jatuh. Walaupun inya kada tahu bahwa di pasar tu ada bininya. Jatuh. Kaya di sini misalnya bujur lah laki pian. Ya Allah, tapi bubujuran lah, kada mancontohakan. Kaya ulun ni kan mancontohakan. Mun ulun ada isi bini, ulun talak. Itu contoh. Kada handak manalak bubujuran. Ada yang tadi bubujuran. Nah, bujuran. Mun ulun ada bisi bini raja ai, ulun talak. Julung duit, suruh kaluar. Ujar nu, catat. Ujar raja, catat, wahai tukang catat, bahwa Adi sudah manalak bininya tanggal anu, bulan anu. Habis masa iddah. Berarti kan balu dah si Umi Khalid tadi, balu. Suruh Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu untuk datang ke Madinah maminang Umi Khalid gasan Yazid. Raja manyuruh, bawa duit banyak, pokoknya insya Allah si Umi Khalid tu hakun manarima, satu, anak raja, dua, jujurannya banyak. Nah, kajujurannya pian sawat 2 miliar. Bisa satangkiringannya mandaftar. Ya Allah, biar umur 50 tahun lalakiannya, tapi 2 miliar jujurannya. Ayo. Sing mati lagi imbahnya, kada apa-apa. Lalakiannya tadi. Datang Abu Hurairah ke Madinah. Sebelum sampai ke rumah Ummi Khalid, batamuan lawan Abdullah bin Umar, anak Sayyiduna Umar. "Wahai Abu Hurairah, pian kan di Damaskus. Mapa pian di sini?" "Tu pang, aku handak mandatangakan anak raja lawan Ummi Khalid. Kisahkan dari awal." Bla, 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 bla. "Oh, mun kaya itu, jangan Yazid haja saikung didatangakan lah. Tawarakan jua aku." Jadi pian ni mawakili dua urang, mawakili Yazid, mawakili aku, Abdullah bin Umar. Ayu aja, jar si Abu Hurairah, kada apa-apa. Kedua, 10 aku datang, kada apa-apa. Tabulak ka situ ja. Nah, sebelum sampai lagi imbah batamuan lawan Abdullah bin Umar, batamuan pulang lawan Abdullah bin Jubair. Sama batakun, "Ka mana nih?" Kisahkan dari awal sampai akhir, sampai dengan Abdullah bin Umar kisahnya. "Mun kaya itu," jar Abdullah bin Jubair, "ulun umpat jua." Batiga berarti nang didatangakan. Yazid, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Jubair. Tumat lagi sampai, parak dah batamuan lawan Sayyidina Husin. Kisahakan. Jar Sayyidina Husin, "Alang-alang batiga, tambahi lagi aku saikung." Baampat. Baampat nang didatangakan. Naik ka rumah Ummi Khalid. Kisahakan, pada pian sudah janda, laki pian si Adi sudah manalak beberapa bulan nang lalu, wahini habis dah masa idahnya. Ulun datang ka sini mawakili ampat urang pemuda malamar pian. Pertama, Yazid anak Muawiyah. Kedua, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Zubair, dan Sayyidina Al-Husain. Wah, mun kita imbah habis masa idah baampat urang badatang, taambung banar. Lah, cuman sayangnya lalakiannya baampat datang ka bibini, mau kada mau mamilih. Jakanya lalaki didatangi ulih bibini nang baampat. Nah, burung kaampatnya. Ya kan, aku tahu ada, Bang. Ya Allah, ini lalakiannya nang badatang. Ujar si Ummi Khalid, "Wahai Abu Hurairah, sebelum ulun mamutusakan, kisahakan pang lawan ulun tentang nang baampat tu. Kayapa-kayapa urangnya." Ini nah harat. Yazid bin Muawiyah lahud dunya wa laisa lahud din. Mun masalah duit, banyak. Yazid, tapi agama parai. Itu si Yazid. Abdullah nang badua, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Jubair, lahumad din wa lahumad dunya. Sugih iya, alim iya. Badudua. Nah, alim kaduduanya, sugih kaduduanya. Sedangkan Sayyidina Husain, lahuddin wa laisa lahud dunya. Mun masalah ilmu, kada usah ditakuni lagi Sayyidina Husain. Tapi mun duit, kurang labih datunya, kainya. Rasulullah kada paduitan. Kada baduit, miskin. Miskin itu bukan kada baduit, dah, bila ada duit julung. Bila ada duit beriakan. Nah, royal orangnya. Lalu kada basimpanan, pilih nang mana? Ujar Ummi Khalid, ulun bingung milih nang mana, pian haja milihakan. Man Hurairah, Abu Hurairah. Ujar Abu Hurairah, mun aku milihakan, aku kada adil. Karena mewakili nang baempat. Aku memilihkan saikung kan kada adil. Si pilih situ haja, tatap mun pian kada hakun milihakan kada jadi baempat. Ai amun kaya itu, jangankan aku memilihakan gasan urang, mamilih gasan aku pribadi akan kukalahakan bila dibandingkan dengan zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kupilihakan Sayyidina Husain. Jangankan aku milihakan ikam, aku pribadi haja nah, aku lawan Sayyidina Husain, aku bakalah, kujulung ka Sayyidina Husain. Apalagi gasan urang, yaitu urang nang mahabbah lawan kaluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya bapangantinan. Mana ongkosnya? Duit nang dibawa tadi dijulung sidin. Padahal duit itu jujuran gasan Yazid. Nah, kawinakan lawan Sayyidina Husain, julung duitnya samunyaan ka pangantinan tadi. Bulik ka karajaan, bapadah lawan raja, anu raja ai, gagal. Nya mamilih lawan Sayyidina Husain haja. Padahal kan cerita dari awal sampai akhir, duit pang mana duit? Habis dah ulun modalakan gasan buhannya pangantinan. Pian ni kaya itu wan. Usahanya gagal, duitnya habis. Urang bila usahanya gagal, duitnya bulikakan. Dijawab oleh Abu Hurairah, pian kada ingat kah? Pian jadi raja ni mawaris kuitan pian kah? Kuitan pian siapa ngarannya? Abu Sufyan. Abu Sufyan kada jadi raja, Nabi tu parak dah meninggal dunia, hanyar masuk Islam. Bahimat dah memusuhi Nabi. Habis dah kata-kata, kata-kata celaan tu habis takaluar gasan Nabi, tadudi masuk Islam. Baanak ikam, ikam jadi raja, jadi khalifah, ikam ni mawarisi dari Rasulullah karajaan. Harta ikam itu hartanya Rasulullah. Kujulung gasan cucunya, emang gasan ampun datunya. Aku kada manjulung ampun ikam, aku manjulung ampun Rasulullah kapada cucunya. Ranai. Muawiyah ini memang dasar bujur. Nya Muawiyah tu masih bagus memimpin. Anak Muawiyah tu nang kada bagus lagi, nang membantai Sayyidina Husain nang dijadikan bulan nintu. Pangantinan. Si Adi kada jadi kawinakan urang. Lah, pamawinakan saurang ja gagal, kada jadi. Bulik ka Madinah. Kada babini lagi. Maungut di parak Masjid Madinah. Lalu Sayyidina Husain. Oh, jar Sayyidina Husain, "Eh, kaingatan bini kah?" Maka nang mangawani, nang mangawini bini saurang. "Kaingatan bini kah?" "Inggih, ulun dipakalah buhannya." Dipakalah. Oh, kaya itu. Hiau. Nang bini Ummi Khalid. Bini sini. Aku batakun lawan ikam nah, ujar Sayyidina Husain. Mulai kita imbah akad nikah sampai wayah ini, suahlah aku menyentuh ikam? Suahlah? Menyentuh tu maulah pangantinan maksudnya. Suahlah? Kada suah, ujar nang bini. Hah? Tahan. Kawin beberapa hari tu batahan kada menyentuh. Nah, mulai hari ini ikam kutalak. Kawini pulang lakimu nang dahulu. Aku mangawini ikam ni bukan karena aku handak lawan ikam, dah. Aku handak manyalamatakan ikam dari Yazid. Yazid tu urang nang kada baagama. Maksudnya tu baagama ni Islam, tapi kada bailmu. Ditambah sugih, anak raja, ikam kena tasia-sia. Jadi balaki urang sugih, tapi kada baagama, kada nyaman. Awak lamak, hati sakit. Pamakan nyaman, tapi hati sakit. Aku tu handak manyalamatakan ikam daripada Yazid. Tahu Abdullah bin Umar. Abdullah bin Jubair kada tahu. Tapi kalau aku niat mangawini ikam ini handak manyalamatakan daripada Yazid. Ya, pada akhirnya Ummi Khalid kawin pulang lawan Adi bin Hatim. Pelajaran nang kita ambil, takdirnya ampun Adi. Nah, si bibini nang bungas tadi, bahimat raja mangaluarakan duit, raja pulang nang mamulitiki nih, tatap kada dapatnya, lain takdir. Berbeda dengan si Adi, takdir bini saurang, tapisah dah, tatap tabulik ka saurang. Yakin nang kaya ini, kada mau sakit hati. Ibnu Mas'ud berkata, "Inna fi suratin nisa la khamsu ayatin la yasurruni inna lid dunya wa ma fiha." Ujar Abdullah bin Mas'ud, di dalam surah An-Nisa ini ada lima ayat. Ada lima ayat. Nang gara-gara lima ayat ini, aku lebih senang dapat lima ayat ini daripada dunia beserta isi-isinya. Dapat habar lima ayat di Quran surah An-Nisa lawan dibarii urang mobil, aku tasanang lima ayat ini. Napa nang lima ayat? Ayat yang pertama, "In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima." Apabila kalian menjauhi, meninggalkan dosa besar, maka kami ampuni dosa-dosa kalian. Dosa-dosa kecil. Bila hakun maninggalakan dosa besar, maka dosa kecil akan diampuni walau kada bataubat. Kita banyak bisi dosa kecil, kada bataubat kita, tapi maninggalkan dosa besar, maka dosa kecil diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku ja tiap hari aja meninggalkan dosa besar ja. Cuman meninggalkan dosa besar tu maksudnya ada kesempatan. Ni nah, lukah urang ada, kananya banyak, ampunnya kadada, hati handak maambil, bapikir wayah itu, ambil kada, ambil, diambil banyak banar kananya nih, bah, banyak duitnya nih, nih. Tapi mun diambil pulang dosa ganal ngini nah. Kawa maninggalakan, tuh diampuni dosa-dosa nang kecil. Amun kita maninggalkan, maangkat lukah urang nang banyak kananya gara-gara urangnya ada di hadapan, itulah maninggalkan dosa ganal, saurang aja kada kawa manggawi. Inya maksudnya ada kesempatan manggawi dosa besar, kawa maninggalakan, kawa manahan diri. Maka saat manahan itu tidak hanya dapat pahala meninggalkan dosa besar, dosa-dosa kecil diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ujar Imam Az-Zahabi, kita perlu mengetahui nang mana-mana dosa ganal. Nya tahu dulu, hanyar kawa maninggalakan, mun kada tahu, kayapa maninggalakan? Dan Nabi kada menjelaskan dosa ganal tu berapa. Kadada. Quran kadada mancatat dosa ganal itu berapa, kadada. Hanya ijtihad para ulama. Dosa ganal itu, jar Abdullah bin Abbas, jumlahnya 70. Lain daripada 70, Lain dusa ganal. Ada yang mengatakan 700. Lapah maingatakan. Jangannya 770 gin. Nang nyaman maingatakan nang di bawah. Dusa ganal itu ma fiha haddun aw wa'idun aw laknatun aw tabarra'un. Dusa ganal itu dusa nang bila digawi ada hadnya. Ada had, tahulah had lah pian. Had itu ada hukumannya di dunia. Contohnya, zina. Bila berzina, dicambuk 100 kali. Itu had ngarannya. Nah, jadi zina itu dosa besar. Karena ada had. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidatin minhuma mi'ata jaldah. Penzina perempuan, penzina laki-laki dipukul keduduanya 100 kali. Tuh had. Maling, sirkah. Bila katahuan maling, hukumannya di dunia napa? Tatak tangan. Tuh had ngarannya. Setiap pelanggaran, bila ada hadnya, itu dosa besar. Jadi mancuntan dosa besar, berzina dosa besar, kemudian membunuh, kan bila membunuh hukumannya balas dibunuh, dosa besar. Apapun bila ada had, dosa besar. Aw wa'idun, atau ada ancaman kada masuk surga. Bila ada hadis Nabi, bila manggawi ini kada masuk surga. Bila manggawi ini kada masuk surga. Haram bibinian masuk ka dalam surga, ujar Nabi. Bila ngini, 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 mancium baunya gin kada, kan bisa lo mandangar lah. Nah, bila ada nang kaya itu bunyi riwayatnya, maka itu dosa besar. Ketika Allah selesai menciptakan surga, surga berkata, "Untungnya orang nang masuk ka aku." Ujar Tuhan, ada dalapan gulungan nang kada masuk surga. Nah, berarti nang dalapan ini dosa ganal. Dalapan kada masuk surga. Mudminu khamrin, katuju minum khamar. Musirrun ala zina, palanggan jablay. Namam, anju atar. Habar nang di hulu bawa ka hilir, habar nang di hilir bawa ka hulu, sehingga urang hulu lawan urang hilir bakalahi. Nah, katuju anju atar. Makanya habar nang kada pasti gin padahakannya pasti. Kada salah ngaran ha. Ulun di parak kampung ulun tuh ada dihabarakan urang. Habarnya kada baik pang. Tapi untung bagi ulun. Walaupun kada baik kelihatannya. Anu jar, maundang Guru Salam tuh tahulah larang. Sidin kada hakun tulak mun kada batargit. Maka bila saikit pulang mambarii sambati sidin hulu ka hilir. Nah, itu. Habar hulu hilir kaya itu, pantas ai pang jar ulun leh, bila undangan di kampung situ, biar mambaca manakib biasa, amplopnya ganal. Amplopnya mana ganal? Maksudnya isinya ganal. Oh, ternyata ada humor bakisah nang kaya itu. Jadi ujar bini ulun sampai ka bini lah, sampai ada kawan bini tu bakisah sampai ka ulun, kaya apa itu jar? Jar ulun biar haja. Kada usah dikisahakan. Napa? Kada usah diklarifikasi, kada usah. Kanapa? Nyaman lagi bila urang maundang, balarang aja urangnya. Urang situ, ya kan lah. Sebenarnya kan dia ucap dan kita kada mempermasalahkan. Kada masalahkan. Bahkan undangan tu ulun tu undangan kaya baca manakib, bulan Maulid, Ramadan, itu kada dibuka. Kada habis bulan Maulid hanyar dibuka. Tahulah mana nang saini, mana nang saitu. Baru panyambat dan asa kada nyaman. Guru, kawalah caramah malam ini di rumah kami. Mun hakun satangah juta, ayu ha. Nyaman lah bujur kaya itu. Kada nyaman lah, kada nyaman. Jadi urang di mana urang tu dapat habar, wallahu a'lam. Saumuran kada suah bujur nang kaya itu. Makanya ulun ni bilanya caramah bari urang, alhamdulillah. Kada bari urang pang, tatap bulik. Kada nyamuk mahadangi, kada. Inya kada baanggar badahulu. Ya Allah, urang kada maanggar tu kada julung urang, usah mancari. Karena kada baanggar. Suah aja caramah kada julung urang. Rancak. Rancak imbah caramah tu. Bulik kada julungi urang. Urang diingat julungi. Nah, itu datang pulang urang nanti ka rumah, ada julungi, jangan diingat ya. Rancak, jangan dijulungi urang tu rancak aja. Nah, itu. Nah, dikisahkan urang, kalau akhirnya rindah. Amun sawat sampai ka rumah saurang, sampai ka rumah ulun, mun di lain begini ai lagi. Nah, maginnya, magin cuma mun urang suah maundang ulun pasti mendustakan. Karena ulun kada suah baanggar. Kada suah baanggar. Dan kada suah mempermasalahkan banyak atau sedikit. Kenapa? Karena kada baanggar tadahulu. Kada baanggar, salah urang ai. Berapa ka urang buat? Nya ada yang tasalah buat jua. Ujar Habib Mustafa. Tapi yang tukang kaji dia pernah menceramah. Hanya ambuangnya tapahorok. Nah, jadi aku ya sidin membawa nang tukang kaji. Tapahorok ambuangnya. Itu bagayaan aja pang sidin dia. Ya Allah, supaya buhan pian kada guringan. Nanti mana. Jadi si namam, si namam itu kada masuk surga. Dayus, nah, dayus. Kada masuk surga, berarti dosa besar si dayus ini nih. Tahulah dayus? Lalaki kada bisi cemburu lawan bini. Tahu ai tulak ka pasar tuh, baujik lawan lalaki ujiknya. Apa lagi mau pulang bini saurang. Ah, bapatih aja. Tuh, waktu tuh nang bini nang laki tuh dayus ngarannya. Dayus. Kada cemburu malihat bini lawan urang nang kada sesuai menurut agama. Saurang kadada, bini manarima tamu masuk ka dalam rumah, kadada rasa sarik di hati, dayus. Ujar Tuhan, haram masuk surga. Nah, di luar, di luar bila tamu tu lalaki, lain mahram saurang, kadada lagi urang di dalam rumah, baduduaan tu di halaman haja. Diambin haja. Itu agama madahakan. Tapi kalau kampung, kaituan ja, kada bagus ja tamu kada dibawa naik ke rumah. Tu kampung nang madahakan tu agama di luar haja, jangan dibawa. Nah, olah terus pandir, duduk laki lawan bini diambin, laki melihat tiring, kada nang pina kan urang kampung tu asa biasa pang deh, sambil tatawaan, sambil, oh, batatapak-tapak, sambil tatawa, kan bisa lo, Pak. Urang tu manapak-napak, nang bini manapak urang lain, nah, sambil batatawaan manapak paman sayur, ini, ini sebagainya, bubur tarung, ih, apa abahnya. Nah, kadada dayus di hati nang laki, itu haram masuk neraka. Dosa besar. Suratiyun. Nah, suratiyun, kira-kira di sini kadada suratiyun. Suratiyun tu maknanya polisi. Ada hadisnya. Mun ada polisi nang handak nang datangi ka rumah. Nah, iya riwayatnya ini suratiyun. Cari di terjemahnya polisi. Nah, 5.30 razia. Itu polisi tuh. 5.30. 5.30 kemarin razia di mana? Razia di tikungan ulang. Nah, itu tuh nama ulang maksud bukan jabatannya, mayoritas kemungkinan pangkat itu disalahgunakan. Namanya parutnya ganal-ganal. Ya Allah, lagi belum jadi polisi kada ganal lo. Sudah jadi polisi ganal parut. Mukhannasun. Nah, mukhannasun ini bincung. Lalaki handak jadi bibini. Qati'ur rahim. Urang nang mamutus tali kakaluargaan. Kada masuk surga jua. Yang kedelapan, bersumpah dengan nama Allah tapi kada ditepati. Nah, ini waspada nih. Ini bubuhan pejabat nang banyak bersumpah lawan Tuhan. Buhan BPD tu. Bila dilantik tu bersumpah tak? Bersumpah tak? Buhan BPD bersumpah lah. Bersumpah. Nang kada bersumpah jadi RT aja. RT kada bersumpah. Mun buhan anu bersumpah di kapala, Quran pulang di kapala. Makanya urang-urang pejabat tu bila kada sesuai, Itu hidupnya kada nyaman. Karena apa? Di Quran mempermainkan Al-Quran di kepala. Kami dengan nama Allah, kami bersumpah. Itu lo kalimatnya. Pas sakalinya melanggar, kada nyaman hidup. Walaupun lihatan duitnya tuh banyak, tatap kada nyaman hidup. Umrah sidin, tapi talanggar sumpah. Sarupiah haja dibawa beribadah, ibadahnya kada berpahala. Sah tu sah, tapi kada berpahala, kada diterima oleh Allah. Sarupiah, apalagi puluhan juta dibawa umrah, hasil korupsi, dapat diterima oleh Allah. Banyak masalah diterima tu ja, itu ja Allah Subhanahu wa Ta'ala ja nang tahu. Mun ada pendapat nang kaya itu, tu lulusan Az-Zaitun. Ya, apa lulusan Az-Zaitun? Napa ja madahakan urang sasat? Nang madahakan sasat tu Tuhan aja. Tuhan madahakan dah, bila kaya ini sembahyangnya sah, bila kaya ini kada sah, bila ada nang haram dibawa kada diterima, tapi sah. Nah, jadi kita masalah masuk surga, masuk neraka itu hanya Tuhan. Biar kada penyembahyang, mun Tuhan handak masuk ke surga, itu hak Tuhan. Tapi Allah sudah memberi jalan, bila kada masuk neraka itu hanya Tuhan. Biar kada penyembahyang, mun Tuhan handak masuk ke surga, itu hak Tuhan. Tapi Allah sudah memberi jalan, bila kaya ini kaya ini, surga. Bila kaya ini kaya ini, neraka. Bila sembahyang nang kaya ini, sah. Bila nang kaya ini, kada sah. Jadi kita kawa mengatakan sah lawan kada sah, sesat atau kada sesat. Jadi nang nyaman itu kada usah umpat nang besumpah-sumpah nang kaya ini. Inya iblis tu beiman. Walaupun waktu awal tu niatnya baik. Aku ni jar handak manuakan aspirasi masyarakat. Lagi balum. Coba besumpah-sumpah, ya Allah, iblis tumbang tumbalik, tumbang marayu. Kada apa-apa ini. Kada apa-apa, saikit, buhannya banyak lagi. Masuk neraka itu paling neraka nang paling ikit, neraka nang paling ringan. Fakta langgar. Sumpah Quran di kepala. Nah, mun jadi RT kada apa-apa. Ya, kalau jadi RT kan kada bersumpah, maksudnya kan. Amun BPD bersumpah, pembakal maginnya lagi bersumpah. Nah, insya Allah selanjutnya minggu yang akan datang. Hasil hidup anak selamat tu kita jua. Nah, supaya kita tahu, ya tadi, katuju badadangar Allah. Walaupun kita talanggar wayah ini, kada taamalakan wayah ini, dengan harapan mudahan tahunnya kita ini kawa jadi rem kita, kada kawa meninggalkan sama sekali, minimal bakurang Allah. Oh, ada merasa, oh, aku tasalah, walaupun isuk tajuri pulang, tapi ada jua rem-remnya sedikit. Mudahan dapat berkat sebelum meninggal dunia, kawa membersihi kesalahan-kesalahan kita. Insya Allah kita berniat menyambung minggu yang akan datang. Mudah-mudahan dengan berkah kita bakumpulan di sini, Rasulullah senang, gembira lawan kita, mau mengakui kita sebagai umatnya dan berkenan memberikan syafaatnya kepada kita di hari kiamat nanti. Berkah ini pula mudah-mudahan dosa-dosa kita, orang tua kita, guru-guru kita diampuni oleh Allah, anak keturunan kita menjadi anak-anak yang soleh dan solehah, membahagiakan kita sebagai orang tuanya, baik saat kita berada di alam dunia, terlebih lagi saat kita berada di alam akhirat. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. علمنا علما، وافتح لنا فتوح العارفين، واجعلنا وذرياتنا من العلماء العاملين، واهدنا وإياهم إلى صراطك المستقيم. ونسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله.